Seo scéal dar bhaim tamlacín. Agus sin nóra hana Kathleen a gin sin scéal seo dúsa. Caithma a hananta sa hortaí hir a hon. Fadó bhí teile hana gcónaí néirin. Mothir ahir agus gasarbug drethe ceir bliana daéis dar bhaim tamlacín. Bhí tamlacín in na gasarínta mai codil don na hismathaí. Le bhain bhí dadí huasar a chéran nóir a forta, ag crógú mónú. Agus dúirt mámaí le tamlacín gur hat se suas a dreham juniore le bail brútín agus budeal báinnig dadí, na go mú dadí stúch leis an ácras. Hanna cem juniore, agus roin mámaí ré i brútín agus a báine, agus chur sin steha máscaid baga da tamlacín. Jimmy tamlacín leis i siúl, díar mámaí ar gála na hire agus roin sesin, a háisi se chur buistí, agus hasí tamlacín iste fuist geth na grán. Ach ní rósig tamlacín, gur ó tarú mór dú is tí sa fáir cir a húl, ar ó dúlige ag ihe buistí baga. Bhí tamlacín na hasúin sin, nar a hanna cean tarú baga níos ar a húl, agus dascail se bhéil go mór agus chlog se sísa. Bhí dadí huasar a chéran, agus éag fanar go cruail le tamlacín. Agus nar bhain se jeirú dúil dó, hannig se na bhála ghámaí. Go tínar chuirta tamlacín suas in údurte. Chor mé tamlacín suas a dúirtí, agus háisí mámaí chéiniu, ná bhísci gur hálaí rutanse a tamlacín. Sacr síos a dúir dadí lethe, joimid na córsannaí lig agus ra hamid má agus cuairta hamid tamlacín. Chrinne se na córsannaí agus Jimmy se de lig a chuirtú tamlacín, agus iad ag scartí mar a huaisiid. Tamlacín, tamlacín, cóiltú, cóiltú. Níor go hebí le clúnste. Tamlacín, tamlacín, cóiltú, cóiltú. Agus leis sin, chuala siad glór bagíisiil. A bhaimí agus a dadí na bíí am a chuirtú, tá mis sin seo a fadalaí, is tí a mála go tarú. Ar bhaisiú sin a dúir dadí. Tá tamlacín is tí a mála go tarú. Jimmy sin de lige se sa fuirc, honta se an tarú ar agram. Jimmy dadí na bhála go gas agus hocail agus for se sisar mór, agus dhéir se bála gan tiribhelig, go dtí gur ascail se suas a cracin, agus léim tamlacín má, agus a bháscaid agus jeirú leis. An sin díal mámaí suas, an bála an tiribh, na harhaidún ag tarlú an tarú bacht. Agus tíri an tarú suas agus bála nemnehar agus urte óneal me se go lihí poistí bag a chíche ríist. An sin hís se de lig háartar a bháscaid agus tí se an brútín agus dál se an báine a bhí deas te go fáil is tí mála an tarú.